Imaynatañam Jesusnillayqa kutiran. Yanqallañam Jesusnillayqa kutiran. Kuyasqan churintam pusakurqa. Kuyasqan wawantam pusakurqa. Listoñachum kachkanchik. Yanqallañam Jesusnillayqa kutiran. Yanqallañam Jesusnillayqa kutiran. Kuyasqan churintam pusakurqa. Kuyasqan churintam pusakurqa. Piensarichwan kay tarde, hermanos. Yanqallañam Jesusnillayqa kutiran. Yanqallañam Jesusnillayqa kutiran. Kuyasqan churintam pusakurqa. Yuyariwaq, hermanos. Yanqallañam Jesusnillayqa kutiran. Yanqallañam Jesusnillayqa kutiran. Kuyasqan churintam pusakurqa. Kuyasqan wawantam pusakurqa. Kuyasqay wawqi, kuyasqay pani, listoñachu. Kuyasqay wawqi, kuyasqay pani, listoñachu. Señorllaymi ripukurqa. Jesusllam hamuptin pasakurqa. Listoñachum kanchik. Listoñachum tarikunchik Tayta Diospa qayllanpi, hermanos. Sunquyta tapukuni. Imaynallaraq kani, Tayta Dios. Kuyay amigo Jesusqa ñuqanchikrayku. Kuyay amigo Jesusqa ñuqanchikrayku. Payman asuykuspayki sunqumanta. Payman asuykuspayki sunqumanta. Kuyay amigo Jesusqa ñuqanchikrayku. Manachum yuyariwaq. Ñuqanchikrayku wañurqa. Payman asuykuspayki sunqumanta. Payman asuykuspayki sunqumanta. Wichinkitachum kachkanki pluma saqracha nispayki. Wichinkitachum kachkanki pluma saqracha nispayki. Hucha mana atispayki llaki sunqunta. Hucha mana atispayki llaki sunqunta puri. Wawqiykikuna huchapi purillastinchu. Wawqiykikuna huchapi. Vamos, vamos, dile, hermanos. Hucha mana atispayki llaki sunqunta puri. Hucha mana atispayki llaki sunqunta puri. Gracias, papá, gracias. Kuyay amigo, papá Diosqa. Qamraykum ñuqarayku wañuykurqa waqllaykuspa. Yawarniyta chaqchuykuspa, hermanos. Kuyay amigo Jesusqa ñuqanchikrayku. Kuyay amigo Jesusqa ñuqanchikrayku. Payman asuykuspayki sunqumanta. Hermanos, familia salvacionta procurasunqa maskayta. Manachu pensarima. Aleluya, papá, gracias. Maypiram niwaq. Manachu niykuwaq. Maypiraq, Padre. Pinsarispa, hermano, niwan. Maypiraq tariruwankiman niwan. Ima ruwachkantaraq, maypi kachkantaraq. Ima ruwachkantaraq, Dios mío. Perdonaykullaway, Taytay, papachaykullaway, Dios. Perdonaykullaway, Taytay, papachaykullaway, Dios. Perdonaykullawaspayki, kallpallayta llapayku. Vamos, Nico Cortepa. Perdonaykullaway, Taytay, papachaykullaway, Dios. Vamos, niykuy. Vamos, papá, dile. Manachu niykuwan. Vamos, hermanos. Makiykita altoman huqariykuwan. Makinchikta altoman huqariykuchwan. Aún, hermanos. Aún duro sunquranman kachkanchik. Manam waqaypas chayawanchik. Imaraq pasakun vidanchikpi. Qawarimuyki. Problemachu mintuwanchik. Problemakunachum qamuwanchik. Manachu qapariwaq Diosta, hermanos. Llakisqachum qamuranki. Problemayki kaptinchum corrimuranki rirusaqyawaqta. Waqpiqa chaya solucionaman nispayki. Nanayniyuqchum qamuranchik. Nirankipas waq fiestaman riruspaqa sanuyarusaqmi nispayki. A veces primer amuwan servikurqanki Tayta Dios chaymi chinkarin. Primer amorniyki pisirin. Manaña punta hinañachu. Ñuqapas qawakunim, ñuqapas vidaypi qawanim. Wañuq runam kanchik, chinkaq runam kanchik. Pimantaq corrichwan, hermanos? Payllam hampikuqa, payllam papá. Señor Jesucristo, no me desampares. Señor Jesucristo, no me desampares. En las luchas y en las pruebas. A Él necesitamos. Cuanto más te necesito. Señor Jesucristo, no me desampares. Señor Jesucristo, no me desampares. En las luchas y en las pruebas, cuanto más te necesito. Necesitan, hermanos. En la Santa Biblia, tú me dices que me amas. En la Santa Biblia, tú me dices que me amas. Padre Santo, socorre en las horas de mi angustia. Padre Santo. Sapaykichu tarikunki? Manachu solucionta atiparunki tariruyta, hermanos? Tayta Diosqa kuyawanchikmi. Resentimientoyuqchu tarikunki? Señor Jesucristo, no me desampares. Señor Jesucristo, manachu niykuwaq? Padre Santo, socorre en las horas de mi angustia. Padre Santo, socorre. En la Santa Biblia, tú me dices que me amas. En la Santa Biblia, tú me dices que me amas. Padre Santo. Padre Santo, socorre en las horas de mi Papito lindo, tú me conoces, porque estás cerca de mí. Papito lindo, tú me conoces, porque estás cerca. Paytaqa payqa riqsiwanchik, hermanos. Papito lindo, tú me conoces, porque estás cerca. Papito lindo, tú me conoces, porque estás. Conoces mi nombre, conoces mi corazón, conoces mi nombre, conoces mi corazón, porque estás cerca de mí, Señor, sí, porque estás cerca, porque estás cerca de ti, sí, porque estás cerca. riqsisunki. Payqa riqsiwanmi. Imayna kasqayta, may runa runa kasqayta payqa riqsiwanmi. Payqa riqsisunki pani, wawqi. Papito lindo, tú me conoces, porque estoy sin lugar. Manachu niyku. Papito lindo, tú me conoces, dile. Porque estoy cerca. Papito lindo, tú me conoces. Manachu mi papi kaq niyku fuerte pa. Papito lindo, tú me conoces. Conoces mi nombre, conoces mi corazón, conoces mi nombre, conoces mi corazón, porque estoy cerca, sí, porque estoy cerca, sí, porque estoy cerca, sí, porque estoy cerca. Riqsiwanchikmi, hermanos. Yanqa chikiniwan manam papá, manam nispa. Yanqa chiki Tayta Diosqa manam qawawanchu niwan. Qamta ñuqatam riqsiwanchik, sunqunchikta qawan. Polvo de la tierra soy, semejante a mi Señor. Polvo de la tierra soy, semejante a mi Señor. El precio de su vida soy, con su sangre. Precio de su vida soy, con su sangre. Payqa yawarninwanmi rantikuwaranchik. Allpallamanta kallani, Jesús nillay kallalla. Allpallamanta kallani, Jesús nillay kallalla. Vida pachanipi kallani, yawarninwan. Vida pachanipi. Chaychu mana gracias niwan. Allpallamanta kallani, Jesús nillay kallalla. Allpallamanta kallani, Jesús nillay kallalla. Vida pachanipi kallani, yawarninwan. Vida pachanipi kallani, yawarninwan. Chaychum karunchawan. Mañakuna kaptinqa mañakurusunya. Ñawichaykita wichqaykuspayki ya. Mi Padre, aquí estoy, te he fallado, niwan. Papá Diosqa perdonawasun, hermanos. Allpallamanta kallani, Jesús nillay kallalla. Allpallamanta kallani, Jesús nillay kallalla. Vida pachanipi kallani, yawarninwan. Sí, papá, sí, Dios. Yaqa, yaqallam ripukullas, aslla punchawllam kallpi. Yaqa, yaqallam ripukullas, aslla punchawllam kallpi. Aslla punchawllam kallpi. Aslla punchawllam siervos mos. Yaqa, yaqallam ripukullas, aslla punchawllam kallpi. Trompeta pusta uyaniku, Jesús nillaywan pasani. Jesusnillaywan. Yaqa yaqañam ripukullan, aslla punchawllam kaypi. Ima horaraq chay hora karunqa? Ima wataraq chay wata karunqa? Ima killaraq, ima horaraq chay, hermanos? Ima ruwachkaqtaraq Tayta Dios pusanman? Yaqa yaqañam ripukullan. Aslla punchawllam kaypi kallan. Trupita pusaq kuyaynikus, Dios Taytallaywan pasakuy. Jesusnillaywan.